bertahan. Sekarang katong kaluar, ikan hiu pung bobou busuk. Kasihan pohong-pohong. Bagini sa. Ini tadi ada main sama siapa? Rijal. Rijal siapa? Dodi. Oh, dikira kita datang ke sana. Terus pikir. Kita bawa pisang salah, kita pulang dari kebun, kita bawa pisang sana. Kita mau makan terus. Baru masih main. Saya minta pigi dong. Saya tidak. Yang tidak suasana tuh. Di sana tuh terlalu banyak ini. Apalagi tuntutan jaksa dan itu kan. Susah. Lo kalau mau lihat, susah. Di dalam itu. Ada ketemu orang, ketemu konsultan itu. Tadi sudah masuk urutan, urutan. Baru itu, itu kan itu nggak boleh ditulis sembarang, ya. Nggak boleh ditulis sembarang. Heri. Salah. Yang pukul, yang apa itu, apa man itu? Nah, itu masuk itu.